kaheksast mängust 7 kaotust ja neist 3 siis ülinapilt. Ja koduses liigas, nii nagu sai mainitud, viimane mäng 22. oktoobril ja kohe tuleb otsa ka siin 2 väga korralikku kohtumist. Esmaspäeval juba selle sama Lokomotiv Kubaniga, kes täna nüpeldab Žalgirist ja kolmapäeval koduväljakul siis Krasnojarski Jeniseiga eurosarjas. Kuna Kalev Cramol on need lõpud ära läinud, siis ma arvan, täna nad lõppu peale ei jäta ja kui midagi leedulaste juures positiivselt on, siis noh, selles suures ketukas ei ole Siim-Sander Vene väljakule pääseb. Nii. Ja Rai Peerandi, Mikkel Männiste, Madis Allik on kohtunikud, on see komissar ja pall on siis Kalev Cramo valduses ning nende all koosseis täna on Freiman, Israeli, Ross, Kuhn, Torbek ning Sokk ja kes muu kui Reili Ross avab mänguskoori mees, kes siis eelmise aasta karikavõistluste poolfinaalis siin samas karistas Kalev Cramot toona Rakvere Tarmo värvides. Ja tuttav korv ja tuttav tee sinna, nii et mees tegi oma ära. Jaa, ja siin nüüd esimene viga läheb Kalev Cramo mängijatele, samal ajal siis Freimanisele läheb viga ja väljakul on Mario Paiste, Radomir Marojevic, David Houghton, Renis Trukovic ja Stumbris, Robert Stumbris ka. Ning tuleb siit Paistelt esimene vise, oli 3 punkti vise, aga mööda ja Sokk tuleb. Ta siis, kes eelmisel hooajal alustas mänge, kui alustas hooaega Rakvere Tarvas, aga lõpetas Moskvas. Torbek leiab üles vabanenud Sten Timmu Sokku ja Sokk on näidanud tegelikult ka siin eurosarja ja VTB liiga kohtumistes, et on kätt olemas küll. Ja kui ta saab vabalt visata, miks mitte. Ja küsimus ongi selles, et kuidas suudetakse mehed visata. Viskepositsioonidele vabaks mängida. No Tarvas on hetkel kasutanud vaid individuaalseid võimeid, et siin ei ole võistkondlikusest suurt juttu olnud rünnakul. Ja see on ka kogu tänavuse hooaja märksõna, et Tarvas on väga individualistlik või individuaalsetest meestest selle aastal koos. Ja Andres Sõber küll ütleb, et antke aega veel atra seada, et kevadel loetakse meil tibusid, aga praegune seis paraku selline on. Aga Puun paneb esimese mööda vabaviske ja Puun ei ole ja kõige kindlam mees vabaviski onel. Oleme sellest ka korduvalt rääkinud, meil kõigil on omad plussid ja miinused. Ja teine ka mööda, nii et vabavisetest punkte ei tulnud. 5-0 jääb. Ja Paiste on siis põhimängujuhi rollis, mitte Strupovic, kelle ülesanne on siis skoori teha. Või lihtsalt vaadatakse seal, et kellel on mugavam palli üle tuua, aga läheb Stumbris jõuga korvi alla. Seal on Puun kõrgemal ning pall lüüakse minema. Ei ole Tarval praegu lihtsalt lastud mitte midagi teha ja Marojevic teeb siin vea, tõesti. Vastu käsi löök oli. Praegu oli Martin Torbek väga hea sööduandis ja siin oli ainult ülevalt alla suruda. Ja vilistas siis mitte korvialune kohtunik, vaid kohtunik kaugemalt. Aga tõesti, nii palju kui mina siit laua tagant nägin, siis mulle küll tundus, et viga oli ilmne ja Marojevic ise ei vaielnud ka. Aga mees on vähemalt õige, kes joonele saata. Jah, seda küll. Ega siin, kui kohtunike tegevust jälgida, siis aegajalt ongi sellised olukorrad, kus kaugem kohtunik näebki paremini. Nii et sellepärast neid 3 on, et kõik asjad, mis silma riivavad, saaksid ära fikseerida. Aga Josh Boone 3-0 vabaviske joonel ja 4-0. Aga siin hakkab ka juba väike niisugune isikliku rekordi ooleminek. No vaatame. Kaua nulliga jätkata suudab. Strupovic, aga no need ei ole õiged rünnakud Kalev Cramo vastu, kui seal käib üks üritamine. Siin tuleb ikkagi mängida võistkondlikumalt ja seda Tarvas ei ole hetkel suutnud. Üle 2 minuti on kulunud ja 0 on siis Tarval tablool. Torbek. Ja teeb seal päris korralikult endale tee vabaks. Otsa joone pealt sööd ka teisele äärele, aga jääb Sokku vise lühikeseks. Ja Stumbris toob palli üle ja Torbek on jaul ja aga päästab selle palli nüüd kollastes särkides meeste kätte. Ent oli vahelt õige väga lähedal. Paiste teeb teravust Freimanise vastu ja teine viga. Freimanisele just teine viga.
Nii et Kalev Cramo meeskonnas on üks mees teinud vaid vigu ja Freimanis on see mees. Strupovic. No, kui palju kulub siis aega, et Tarvas suudaks nüüd skoori avada kohtumises Kalev Cramoga? Nii, Marojevic küsib palli. Ja jälle Freimanis on selja taga. Sealt tuleks teha ja teeb ära. Muide, Marojevic, Montenegro mees, on siis siin oldud ajaga, Rakvere Tarva juures oldud ajaga, kaalus kaotanud 11 kilo. Et vorm hakkab tulema. Ja seal selge, kuidas vene keeles, Padnoska. Ja. Et, varvas jäi ette. Varvas jäi ette, jaa. Aga nüüd on meil saali tablool midagi viga. Tabloo näitab, et mõlemal võistkonnal on viis viga juba täis, aga viis kindlasti ei ole. Ja siin isegi käis siis Rain Peerandiga kohtunike laueres midagi diskuteerimas, nii et neid numbreid ei tasu jälgida. Sokk ja paiste peal. Ning mängitakse välja. Torbeki võta ka veel viset. Rünnak vajaga hakkab otsa saama. Väga keeruline oli sealt nüüd viskele minna. Ja veel tuleb visata, sest ju rõngast ei puutunud enne pall. Kuid ikka Kalev Cramo on ründelaud. Sealt tuli neid hulgi nüüd. Ja puun 2 plus 1 saab natukene rahulikuma südamega minna vabaviskijoonel. Jah, aga... Kaos aga, praegu Tarva poole peal. Aga nüüd praegu no, Rakvere treenerid väidavad, et vahepeal see, kui see sekund jäi, et see pall ei puutunud rõngast, aga kohtunikud nii ei arvanud. Ja sellepärast sai siis Kalev Cramo selle uue ründe aja. Võimalik veel panuseid teha, kas läheb või ei lähe? Ei läinud. Ei läinud. Nii et 5-0. Ükskõik, kes praegu teleri või arvutiekraani taga kurja vannub või arvutust algatab, et ei ma kehvemini viskaks ja täitsa õige jutt. No jah, antka aga kätte ja küll ma need 5-0 ära panen. Jaa. Ei lähe ja on nüüd ka ründelaud Tarval kirjas ja läheb Ootonile. Paiste, pikalt põrgatab seal palliga. Trupovicil on mees juures olemas visata, ei saa 5 sekundit ja jälle Marojevic. Ja jälle viga, aga vist mitte Freimanis või siiski. Ära igal juhul Freimanis läheb ise vabatahtlikult kohe. Kolmas viga. Ja ongi Freimanisele. Nii et Freimanis on mänginud kohtumis algusest peale pea 4 minutit. Ja selle ajaga siis 3 isiklikku viga juba kirjas. Aga üks pikk mees on vähemalt võtta pingi pealt ja see mees mänguga tuli, Marko Killingsworth. Ja rohkem pikki mehi väga palju ei ole. Martin Müürsepp on ka, aga vaevalt, et täna dressi selga panen. Ja mänedžer on ka pikk mees neil aga. Ja nüüd annab Maksim Kovačevič päris korraliku söödu Hootonile, aga miski pärast Hooton ei visanud. Ja tuleb siit vahet põige ka veel. Ja sokk läheb, aga saab Marojeviči käes kulbi. No need on need 10 kadunud kilo või 11 kadunud kilo. Ja, kerkib päris kõrgele. Ei ole kõige noorem mees, aga hüppab küll. Ja muidugi tuleb öelda, et ega sokk oleks võinud natuke kavalam olla. Ta läks väga sirgjooneliselt praegu sinna korvi peale. Ja oli näha, et see kulp on sealt ülevalt kiire tulema. Aga lühises oli ka Strupovici mõtlemine hetkel. Jälle väga halb sööt oli seal Hootoni peale. Ja Killingsworth on võimas, on hea füüsisega ja seda me oleme näinud siin ka varasemates kohtumis. Probleem ei ole. 9-2 on Kalev Cramo peal. Ja samas tuleb öelda, et on võimas Eesti liiga jaoks. Aga... Jah, täpselt. Aga jah. Aga on olnud võimas ka teiste liigade jaoks, mitte siis jah võib olla enam. Et tegelikult on mees mänginud päris korralikes liigades, korralikes meeskondades ja teinud ka seal tegusid. See pean siis silmas näiteks Itaalia liigat. Ja 5 minutiga vaid 2 punkti võetakse aeg maha. Nüüd on televisiooni time out. Jah, ja meiegi saame korra puhata, nii et killuke reklaami. 4.56 on mängitud ja Tarvas on selle ajaga visanud vaid 2 punkti. Kalev Cramol 9. Ja pall on Rakvere Tarva valduses. Otsa joone tagant pannakse pall mängu. Palju siin vigu tehtud on. No 4 viga on kindlasti, nii et vead peaks täis olema nüüd. Ja mõlemalt poolt on vead täis, mõlemal 4. Strupovic. Ja ei võta palli vastu korvaga. Marojevic on õige mees õige koha peal. Silmast pidada Tarva meeskonda ja 4 tema punkti. On Tarva kogu saak täna. Ja. Torbek Killingsworthile.
Noh, ootan, pühitakse sealt minema, ei olnudki vaja. Suurepärane sööd. Hiilga platsi nägemine. See on nüüd see, mille pärast noored pallurid peaksid olema väljakul ja platsi ääres ja vaatama, et mis väljakul tehakse. Aga need asjad on need, mis õpetavad. Ja jälle topiti sinna Marojevitsi hirmsat moodi, aga Kalev Cramo teab, et kui sinna topima hakatakse käed vahele ja võtame palli ära ning Sokult veel üks kolmene, teine tabav kolmene temalt. 14-4 ei tõota just head Tarvana. No, 10 silma muidugi ei ole veel palju, aga kui Tarvas oma mängu käima nüüd ei saa, no ehk saab seda pärast seda pisel. Esimene korv siis pisut kaugemalt. Kui Marojevic kaks tükki pani ära korvi alt, siis nüüd keskpositsioonilt Rupovic ja viga rünnakul Reili Rossile. Ja kus juures Rossi ei ole väga näha olnud seni. Eks talle kindlasti eriline tähelepanu langeb ka täna Tarva meeskonna poolt. Tundus, et Ross natuke kaotas tasakaalu ja tänu sellele läks ta mehele otsa, et teadlik tegevus ei olnud või tahtlik tegevus. Sokku võetakse ära, saab näha, mis nüüd juhtuma hakkab. Ei siiski ei võeta Sokku ära, võetakse Torbek ära. Tahtsin öelda, et kui põhimängujuht ära võetakse, et mis siis Kalev Cramoga juhtuma hakkab, aga veel ei võeta põhimängujuht ära. No, Martin on saanud ka mängujuhtimisega hakkama küll, nii et ma arvan, et täna sellest väga suurt probleem ei ole, kui Sokku ei ole välja. Kovačević nurka, aga Stumbris paneb mööda. Ja ega võõras lauas väga suur šantsi ei ole, kui Boone ja Killingsworth mõlemad on väljakud. Sten Olvre siis saab oma minutit siit kätte. Ja jälle hästi mängitakse kokku. Viled ei tule. No, Vile tuli sellepärast, et pall läks auti ja läks kollaste meeste selgadest. Aga viga ei fikseeritud. 8 sekundit jääb rünnaku aega. Selle ei olnud ka nagu kohta, kuhu tal minna, sest väga hästi tõmbasid kollasärkased kokku. Ja Brandon Goody tuleb siis väljakule. Olmre. Päris hästi on Stumbris seal peal, aga Olmre õnnega pooleks. Kasutab ära selle kulbi. Jaa, õnnega pooleks jääb palli peremeheks. Ja lahendab korvi alt ära ka siis. 16-6, vahe jälle 10. Ja nüüd jälle see situatsioon, et Olmre lasi palli lahti, eks ole. Kui oleks pall tema käes olnud, oleks olnud kohe jooks. Pall läks korraks käest lahti ja tänu sellele sai ta selle uuesti selle palli omanikuks. Ei olnud viitne vise, aga paneb ära Maric. Siit 2 punkti. Nemanja Maricil ka silmad peas. Nii et kolmel mehel on isiklik punktiarv avatud nüüd Tarvaleeris. Kuhn. Ross, kas võtab esimese viske? Ei, mängib alla punile ja sealt jõuab nüüd Kuhni vahele. No, nüüd on Kalev Cramo pikad järjest omavahel söötud. Võiks korraks vahepeal teha ka selle, et lahendan kohe ise ära esimese takti pealt, mitte ei võta nagu seda uuesti söötu sinna alla. Ja nüüd on siis kaks värsked meest väljakul. Ja nüüd on siis see situatsioon täna, kus on ka Lääne-Virumaalt pärit korvpallur väljakul. Ja see ei olnud Erik Keedus, see on Rain Veidemann mõstnud. Ja nii et Tarva meeskonnas hetkel isegi nimekirjas ei ole Lääne-Virumaalt pärit mängijat, aga Kalev Cramo lõnnaks on. Ja suurepärane rünnak, Kovačević, Hudi ja ülevalt alla, aga ma tahtsin öelda, et kui praegu Alar Varrak on teinud siin suhteliselt lühikese aja jooksul mitu vahetus korraga, siis see mängurütm võib ära kaduda ja saame näha, et siin oli kaitses igal juhul kohe tekis väike segadus. Saame näha. On korralik viske koht olemas Keedusel. Keedus on hästi visanud 300 tagant. Küll mitte palju, aga ikka kõige korralikumalt Kalev Cramo. Kõige parema protsendiga. 19-10 pärast Keeduse kolmest. Aga Stumbris paneb kohe kiirelt vastu ja paneb ka kolmese. Nii et hakkab vaikselt püsk paukuma ka Tarva mängijatel. Ja vahe on siis 6. 10 pealt on saadud 6. Veidemann. Ja saab ise päris mugavalt visata ning kindlus ise. Jah, katte teinud mees tõmbas küll alla, aga Rain otsustas mitte sinna sööta ja endal oli hea positsioon. Kasutas selle ära. Maric Kovačević tuli ülesse. Nüüd teeb sealt teravust ja pääseb ka viskele.
kaitse tegi tegelikult kõik õigesti, aga ründaja oli jooks, see jooks, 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 oli, oli. See kord osava. Veidemanil oli jooks. Tegelikult sammud tegi õigesti, aga palli sai juba vale jala peal. Tänu sellele tuli siis kolm. Ja meil on viimane minut esimesest veerandajast käsil ning Tarval on siis võimalus vaikselt tagasi tulla. Ja Stumbris, kas tõesti? See vise ka nüüd läheb? Ei lähe, ei lähe. Ja Olmre väga kavalalt mängib seal. Palli ilusti kätte ka, kui Killingsworthile kahe käega kulp. Ja siit hakkab praegu tulema päris mitmeid momente. Aga kulp tagasi. Ja kulp tagasi. Top 5 ja siit veel üks kulp oli õhus, sest Killingsworth ei saanud korralikult palli kätte. Aga ikkagi viga läheb Paistele. Kuid Paiste jõudis tagasi. Jõudis veel segama. Las viskab vaba viskeid. Et päris huvitavad episoodid siin lühikese aja jooksul. Mäng käib jah kiiresti. Kiiresti ühe korvi alt teise korvi alla. 5-0 seni vaba viskeid Kalev Cramo. 6-0. Kuigi Joonel on teine mees, eks? Ei, seda küll. Joonel on teine mees. Aga ja olukord... hakka sinises särgis ikka. Ja olukord sama. Et visata tuleb ja keegi ei sega. Ja nüüd on see, et kus kohas see joon on seal Aleksele märgi juures. Jaa, seal ei olegi konkreetselt. Ju, ja joon kaob ära. Selle klepsu alla. Ja ei tule! Ei tule! 7-0 vaba visked. No nüüd tundub juba nii, et nüüd on juba natuke naljakas. No sinul on naljakas, aga Alar Varrakile pingi juures vist enam mitte. Tal vist lõppes seal nelja juures see nali ära, ma arvan. Ja ei lähe Killingsworthil see ka, sellepärast, et üsna pink mees oli vastas 20 sekundit. Jääb Tarval aega, -6 on ees esimese veerandaja seisupõhjal. Ja küll oleks magusid praegu vahet vähendada. Kovacevic väga vara läheb viskele, väga vara läheb viskele. Saab ise tagasi. Aga saab ise laua, jah. Oi. Ja saab veel korra proovida ja paneb veel korra mööda. Nii et kahel korral Kovacevic võtab enda peale, paneb mööda, aga on olnud huvitav esimene veerand. Kalev Cramo dikteerimisel 21-15 reklaamikoht. Ja oleme siis otse pildis jätkuvalt Rakveres. Kõigepealt, enne kui mänguga edasi läheme, üks tulemus Euroliigas, siis Žalgiris kaotas Krasnodari Lokomotiv Kubanile 50-80. Siim-Sander Vene sai teisel pooleal ikkagi päris palju mängida, kui asjad olid juba hapud ja otsustatud. 12,5 minutit peaaegu. 3 punkti tema arvel, 3 resultatiivset söötu ka ja tema väljakul olles siis Žalgirisel +3. Nii et selline kokkuvõte. Lokomotiivi ja Žalgirise mängust ja Lokomotiiv on esmaspäeval juba mängimas Saku Suurallis Kalev Cramoga, aga Rain Veidemanit esimesed punktid teise veerandaja alustuseks. Ja kui esimesest veerandajast rääkida, siis Kalev Cramo visketabavus oli 50% mängust ja Tarval 39. Mõlemad meeskonnad said vabavisetest 0 punkti, Tarvas vabaviskijoonele ei jõudnudki. Kalev Cramo sai proovida 7 korda. Ja mis veel? Lauad 11-11. Ja teine veerandajaks siis käimas. Ja +6 esimese veerandaja järel 21-6-15 vabandust. Ning nüüd on seis 23-15. 3 sekundit keegi peab viskama ja viskabki Stumbris ja jälle mööda. Aga Paiste on lauas. 3 sinisärgi vahelt võtab Mario Paiste ründe laua. See sinisärgid praegu vaatas, et see pall kukub lihtsalt kätte, aga Paiste nii ei arvanud. Ei või Paiste hüüdis, mina võtan. Ja tuleb jälle viimasel sekundil visata. Ei jõudnud. Nii et ei ole lihtne rünnakul. Kalev Cramo kaitse on niivõrd liikuv ja hea, et Tarva meestel on raskusi viskele jõudmisega. Ja kui Tarva trump siiamaani on olnud rünnak, siis hetkel nad seda oma trumpi ei suuda kuidagi välja käia. Ja Torbek, Olmre, Keedus, Veidemann ning Killingsworth on väljakul. Ja Veidemann päris hästi vabaneb seal Maricist, teeb viske ka, aga vise ei taba.
ja kas suudab veaga maha võtta? Ei suuda Kalev Cramo praegu rünnakut peatada. No oli neil õnne, et siin Strupovic ära ei pannud, kuid ründelauas. Ja Josh Puu pannakse tagasi mängu selle pärast, et ei saa lauda kätte. Praegu jah, on nagu tarvas, et need korvialused asjad hästi ära lahendada. Jookseb üles sealt Tormek Keedusel on vaba positsioon ja kui praegu ei tohiks siin kedagi vabaks jätta või kedagi, ütleme, ei saa, ei jätta vabaks, siis see just on Keedus, ma arvan, kolmes joone tagant, kellel ei tohiks lasta visata. Aga Keedus pani siiski mööda. Kuid asja lahendas ära meil Veinemann. Ei, Olmre. Plus 8 jälle Kalev Cramole. No Stumbris võtab nüüd täiesti valimatult viskeid, et ma ei tea, kas see on ka nüüd õige taktika või mitte. No mingil hetkel on ta neid hulle sisse pannud, aga tundub, et täna see päev ei ole. Ja vähemalt seni mitte. Mis meil siin Stumbrise visked on 3-5-1, 2-2-0, ehk siis 7-1 on Stumbrise visked. Ja Janar Soo tuli mängu, nii et Janar Soo saab ka siit omad minutid kätte täna. Midagi positiivset. Ja ei ole käinud Gregor Arbet väljakul, meeskonna kapten. Kas Arbet vajab puhkust igal juhul? Soojendust ta tegi korralikult kaasa. Ja viga läheb paistele, aga Josh Boone siit kahte punkti kirja veel ei saa. Tuleb võtta kaks vabaviset. Järjekordselt. Kuigi vist tundub, et ta väga ei tahaks neid täna võtta enam. No lootus sureb viimasena. No lõpuks see protsent ikkagi paraneb, ma arvan. Ja halvemaks minna ei saa. Ja juba saalgi saab aru, et midagi on... Midagi on nii, nagu tavaliselt korvpallimängus ei tohiks olla. No ei ole liikuvad korvid, ei ole. Ja Puun saab lõpuks sisse 7. Vaba vise tabas. Ja muidu on nii, et... Tema poolt siis 7. Ühes filmis Manake Hotabits oli, kes liigutas väravaid. Ja eks mitte ka siis korvirõngas või korvi... Ja lõpuks andis igal ühel oma palli vist, eks? Jah, aga siin on jah, tegemist natuke teissuguse muinasjutuga. Ja jälle Stumbris. Ja jälle täiesti mööda. Ma treenerina võtaks selle mehe küll praegu pingile korraks puhkama ja Robert Peterson on tulnud siis mängu. Samas ei tea ju treeneri seda lubadust või võibolla on nii, et talle on lubatud kõik visked. No aga see ei ole meeskonna mäng seal ju. Lootuses, et mingil hetkel peagu minema. Ja Tormek Kovacevici vastu vise teele ka üritab seal pallini upitada ennast veel soo. See tundus nagu kas oligi vise võibolla tahtiski upitada sinna kohale. Ja viga läheb Keedusele. Keedus hästi võites, aga jäi nõks hiljaks. Aga ei võeta mitte Stumbrist ära, vaid võetakse Kovacevic pingile või siiski. Ei, siiski Stumbris. Tuleb natukene istuda. Aga ega seal vist jah, selles mõttes nüüd mingit peapesu tulemas ei ole vaevalt. Lihtsalt vähe jahtuma. Jah, mäng on noh, alles algusjärgus ja jaa, mängida ei kohasti ennast parandada küll. Ja Freimanis tagasi. 4 minutiga mees tegi 3 viga ära. Nüüd saab jälle mängu sisse. Vaatame, kui kaua läheb, et järgmine viga tuleb. Aga Kovacevic üles jooksul saab palli kohe pöörde pealt viskab ja tabab. -7. Rakvere Tarva poole pealt vaadates ja maa ala. Midagi uut. Ja Freimanis võtab ja paneb selle peale kohe kiirelt 3. Aga mis seal ikka üle jääb? Ei, no sätige ennast paika, kui tahate. Ma panen. Maala on see risk, et kui vastane mängib sööduga viskele, siis tekivad seal augu. Rubovic suudab nüüd sealt Marojevicile ka palli edasi toimetada. Ei ise, kuid hoot on lauas. Ja päris kõvasti ollakse hootonil küljes seal Martin Torbek, kuid viga ei fikseeritud. Ja Tarvas uuesti tuleb, aga nüüd Torbek oma vea ikkagi kätte saab. Jah, ja 2 viset peaks tulema. Vaba visked. Ja Peterson saab praegu peapesu Andres Sõbra käest. Ning time out, selle veerandaja esimene aja maha võtmine ja jällegi reklaami koht. Meeskonnad tulevad minutiliselt mõtte ajal tagasi.
5.34 esimese poole ja lõpuni, pluss 10 on Kalev Cramol 29.19 ja Maksim Kovačević vabaviske joonel. Ehk siis kaks punkti võimalus tagasi võtta ja kas need on esimesed vabavisked Tarval ja kahte punkti siit tagasi ei tule. Nii et ka siin ebaõnnestunud vabavised, mis algus siis, et esimesed vabavisked ja esimene mööd, aga teine sisse. Nii et 2-1. 2-1 ja Cramol 9-1, nii et mõlemad on korra tabanud. Freimanis. Ja Tarvas jätkuvalt maalas, nii et see esimene kolmene Freimaniselt ei viinud meeskonda verest lahti, aga jälle täiesti vabalt positsioonilt saab Veidemann visata ja võiks öelda, et kahel korral on näppu lõigatud maalaga. No ei olnud siin lähedal ka kedagi, et Hooton tuli, aga Hooton tuli hoopis teise positsiooni pealt. Nii et on mängitud need kolmesed kenasti välja ja ei midagi. Aga Tarvale hetkel on siis vähemalt kahesta näol mingi vastus olemas. Ja Ooton nüüd sai ka oma positsiooni nagu kätte ja sai visata. Ja mees mehe peale mindi siis tagasi. Kuhun! No ei ole kõige kindlam viskajaga keskpositsioonilt. Ja kas tuleb siit kiire nüüd? Ei, Peterson ikkagi otsustab palli tagasi välja tuua. Ja, Torbek oli juba tagasi jõudnud ja siis neid vältis riski. Oi, seal kätega seljas oli Janar Soo, aga huvitaval kombel kohtunike vile ei kõlanud. Marojevic kõrge kaarega. Kaks punkti kirjas ja mis veel? Mis nüüd? Kas korvi aluses võitluses veel kellelegi viga? Ja pall jääb Tarvale veel. Nii et korv loeb. Neljas viga praegu Freimanisele. Ja Freimanis väga aktiivselt läheb nüüd Madis Alliku suunas. Ja kas sealt on tulemas veel mingi viga? Päris ägedalt Freimanis vaidleb. Ja tuleb vahetus. Tuleb vahetus Keedus uuesti tagasi ja Freimanis nelja veaga pingile. Nii et lätlasel esialgu mängutuju ei ole tekkinud. No jah, ta nagu väitis seda, et tal oldi käega küljes ja kraabiti veriseksi, aga nagu nägid, et tema tegevuses viga mitte Tarvameeste poolt. Jääb seekord lühikeseks Hootoni pealevise, nii et kahte korvi siit pintikult öeldes ühe rünnakuga ei tulnud. Läks veel korvi ründame Veidemann ja peaks tulema, vist vabavisked. Rain tuli ka, nii et ta sai lauapalli kätte kõrge hüppega ja kohe tuli üle ja kohe lahendas ise, nii et... Mis meil siin... Võimalus siin hetkel skoori suurendada. Veidemann ongi 7 punktiga oma meeskonna resultatiivsem ülevälja mees tegelikult. Aga jätkab oma 10-1. Vabavisked 10-1. Ebareaal. No paraku on see kõik juhtunud meie silme all, nii et... 11-2. Mõnikord on selline päev. No protsent läks kohe hoobilt palju paremaks. Tunduvalt paremaks. Ooton küsib, aga palli tuleb. Marojevic. Ei osata midagi tarka selle palliga teha, kui nüüd natukene ootamatult isegi seal Strupovic vabaneb. Pall läks isegi kergelt käest lahti tundus, aga punkti kirjas 26-33. Ja Torbek juhatab vägesid. Ei midagi ei ole sellest rünnakust veel suurt sündinud siin. Nüüd Kuhn saab keerata Marojeviči vastu ja lähedalt keerab hästi. Nii et tuleks siis Kuhnil ikkagi mängida suuteliselt korvile lähedale need pallid, jah. Trubovic. Kuidas võttis õhku Kuhni? Päris kõrge lõppes. Aga väga kergelt läks õhku. Väga kergelt läks õhku. 7 vahet. Plus 7, siis Kalev Cramole 3 minutit esimese poole ja lõpuni. Veidemann ja seal tundus olevat praegu viga. Maritsi. Väga oli see käsi ees, aga... Ju siis ei olnud. Ja täiesti risti, aga no nii on. Bilet ei kõlanud ja mäng jätkub. Kovačević, jälle ulmeline vise. Aga Marojevic
saab jälle ründe lauas palli natuke käega ja aitab, aga see kord sellest kasu ei olnud. Ta on siin paar korda keeranud teisele poole, mitte keskele, vaid otsajoone poole. Nüüd siis üritas keskele ja... Ja nüüd võeti viga. Ja see Vilja ei kannud. Ja nüüd Reidemani vastu viga, aga jätkub külje joone tagant mäng. Kus juures on esimene määruste rikkumine Tarval alles sellel veerandajal, kui nüüd uskuda tablood. Aga ju siis on. Oda, aga Veidemann alles viskas vaba viske. Jah, siis ei saa ikkagi olla. Jah, siis ei ole. Vist, jah. Ja siin on vist teised mehed ka selle veerandajal juba vaba viske joonel käinud, nii et tabloo endiselt jukerdab. Aga seis on küll õige. 28-35 vaadates Tarva poole pealt aeg siis jällegi korraks maha võetud. Ja kas meil nüüd uued numbrid siia arvutisse ka tulevad? Hetkel on meil arvutis. Oli 7-0 veerandajal ja siis tuli 11-2. Jaa, 11-2 on praegu vaba viske. Pärast Raini viskeid. Nii, aga kui siin arvuti meil on kinni vähe jooksnud, siis põhiturniiri mänge, mida on Kalev Kraamo ja Tarmas oma vahel siin pidanud, ninnes tagasi kuni hooajani 2011-2012. Suurim võit, mille Tarvas siit saanud on Kalev Kraamo üle, on 20-0. Ja siis oli, jah, see skandaal oli küll. See jäi siis meil 2012. aasta kevadesse, kui Kalev Kraamo mängul ei tulnud. Ja üks võit on Tarval veel pärast seda tulnud 83-73. See on siis mitte eelmisel hooajal, vaid Tunamullu, pean siis silmas just meistrivõistluste põhiturniiri. 2014. 7. veebruaril ja Keerles oli siis 20 punktiga Tarva resultatiivse. Nii et mõne võidu on Tarva siin ikkagi saanud. Ja neid võita on veel, kui minna ajas natuke rohkem tagasi. Strupovic lõikab palli vahelt ja läheb ise lõpuni ka. Korrektselt mindud, vasakult poolt vasaku käega. Ja Keedus jäi tõsiselt kauaks põrgatama ja tõsiselt ätta oma selle. 30-35, nii väike ei ole vist vahe tükka aeg olnud. 5 punkti. Torbek täiesti vabal positsioonil. Keedus sealt tuleb visata ja tuleb sisse visata. Nii nagu Keedus hetkel teeb. Ja kaugvisked üli hea protsendiga Kalev Kraamol. Kindlasti on see protsent üle 50, et ei ole võrreldavki vaba visetega. Kuigi need protsendid tegelikult võiks ju või tabatud visked vastu pidi olema, jah. Marojevic kahene. Vahe 6. Kohe õige pea algab esimese poole ja viimane minut. Suurepärane sööt Stendi Musokult. Ning jah, Tarvas käis kõrgelt peale ja korvialuse mehe unustas ära. Nii. Hea sööt ja lihtne lahend. Ja tulid nüüd numbrid ka arvutisse tagasi. 7-6 on kolmesed. 7-6 on kolmesed Kalev Kraamol ja vaba visked 11-2. Keedus saab siit teise vea, aga kahe veaga ei ole veel hullu. 4 viga, tuletan meelde, on Freimanisel. Ja lisaks Keedusele 2 viga ka Reeli Rossil. Aga vead ei ole siis veel täis. Aga kui me nüüd kohtunike lauda vaatame, siis Tarva vead on täis. On täis ja. Kuigi ta proo laiutab selle kohe peal 0. Marojevic. Ja hästi katte tagant pääseb Strupovic viskele, aga Tarval kolmesed ei lähe. 11-1 on kolme punkti visked. Sealt on kindlasti kõvasti vajake jäänud täna. Ja väga raskel tagasi hüppel. Reili Rosselt viske sooritab. Ja on veel ühe rünnaku jagu tõenäoliselt aega Kalev Kraamol. Kooton. Välja Marojevicile. Stumbris. 10 sekundit rünnaku aega. Ebavõrdne vahetus. Ja Maricile tuuakse välja pall. Ja Maric tavab kolmesel. 10 sekundit jääb nüüd veel Kalev Kraamol aega vastata. Jah. Vahe on 5 punkti, 40-35 ja pall Kalev Kraamo valdus ees. Kenasti korvi lähistele sealt anti pall Puunil, aga Puun ei suuda palli korvi toimetada. Nii et sellise seisuga 40-35. Esimene poolaeg lõpeb ja siin ei ole kaugeltki midagi tehtud. Loodame, et mäng on veel ees. Päris põnev esimene poolaeg on olnud Kalev Kraamo dikteerimisel kahtlemata. Aga
ei ole suudetud otsustavat vahet kohe kindlasti veel sisse teha. Nii et teeme pausi ja tulge jälle. Ja teeme pausi ja oleme õige pea siis jututega tagasi. Nii, aga meie läheme siis mängu juurde. Rakvere Narva Viisik on väljakul. Mario Paiste kaptenina loeb siis meestele sõnad peale. Marojevic, Hooton, Kovačević ja Strupovic kuulasid, mida Paiste rääkis. Ja Kalev Kraamo kapten luges sõnad peale pingi. Ja kapten on siis Gregor Arbet. Ja väljakul Sokk, Reili Ross, Puun, Torbek ning Keedus. Ja ilmselgelt siin praegu viga Paistele. Ja kaks vaba viset tuleb Puunile. Ma ei kujuta ette, kas nüüd on jõudnud kätte, kui sa näed, et mees on visanud esimesele poole ja 7-1, siis käibki selline jutt, et kulge nüüd selle venna nii kui on kohe vabaviski jooneb. Ja teatud piirin nii tiksub see mängijal ka, et ma pean ju sisse saama, ja see natuke võtab krampi. Aga, ja nüüd sai. Nüüd sai sisse. Äkki siis nüüd on natuke teistmoodi. Jaa, tundub, et see viimane vabavise esimesel poole, mille ta sisse sai, ehk on pinged maha võtnud. Igal juhul 2-2. Praegu Puun on suuteline vabaviskeid tabama. Ja üldnumber siis vabaviske joonel temal 9-3. Marojevic ja loeb. Ja loeb. Puunil käed seljas. Näitab kohtunik, kes põrkab kokku Mario Paistega. Ja kohtunikud meil siis Rain Peerandi, Mihkel Männiste, Madis Allik. Ja komissar Antseek. Mihkel Männiste seletab praegu Alar Varrakule, et mis kohtunike nägemus oli siis, millega Puun eksis. Ja vahe 4. 38-42 kodumeeskonna poole pealt vaadates ja Andres Sõber hirmsat koodi ergutab praegu seal pingi kõrval. Jätab Reili Ross palli uuesti Torbekile. Puun on väga kaugele tulnud korvist. Ja toonud siis ka Marojevici korvi alt välja ja tahtsin öelda, et kaotab palli ja nii ongi. Ja nii ongi, läks pall tagasi praegu Reili Rossist. Ja seal on nüüd see koht, et kui see kattekates mäng on ja pikk lõikab sinna korvi alla, siis tagamängi peab sööma kohe, mitte seda ühte lisavõrgatust tegema. Siis on juba hilja ja nii see pall tal ära kadus. Ja kutsub Marojevic üles, sealt Strupovic tõmbab jalad keerdu Torbekil, aga ei võta Marojevic ise, et ta või jätab Kovačevicile ja tuleb serblased kolmene. Vahe vaid 1 punkt. Ja publik hakkab siin üha rohkem kaas elama. 589 on pandud praegu publiku numbriks. Ja võibolla see enam vähem nii võibki olla. Visuaalselt vaadates. Aga tahtsin öelda, et vastus on kohe Kalev Kraamol olemas, kuid Keeduse vise jääb natukene lühikeseks. Paista. Kui nüüd Narvas selle kuuenda mängi ja publiku näol endal lisaks saab ja oma selle emotsiooni üles saab, ega siis... Ja ülevalt alla David Ootonil! Ei ole Kalev Kraamol nii väga lihtne. Mitme mehe vahel kerkis päris korralikult. Ja kui juba tundus, et vist ei ulatu suruma, siis ikkagi ja plus 1 Tarvale. Kolmanda veeranda alguses 43-42. Sokk leitaks üles jällegi vaba mees, aga sealt viset veel ei tule. Puuni käes pall. No nii, Reili Ross. Ja olemas kolmene ja Reili Rossil esimesel poolajal oli vaid 2 punkti kirjas ja ta oli võtnud vaid 2 viset. Nüüd siis kolmas vise ja teine tabamus. 5 punkti. Strupovic jääb seal natukene vastaste haardesse, laiutab käsi. Torbeku käsi jäi ja natuke talle tankistuseks. Puun sõidab välja Torbekile. Strupovic vastas. Torbek vamaneb päris lihtsalt, aga Puun ei juba üles, vaid juba natuke edasi. Ja korv on juvenud juba nii palju selja taha, et enam õiget viset välja ei tule. Ja. Väga imelik asend jäi lõpuks seal Puunile. Ei taas sinna, et Keedus oli viga, aga Marojevic jääb jooksu hoopis. Seekord otsustasid jah kohtunikud seda pidi. Ja nüüd Andres Sõber ei ole rahul. Saab hoiatuse. Järgmine on tehniline. Kogu meeskonna jooks. Ja Sõber saadab aidaaga siis kohtuniku minema. Eks me pärast mängu räägime.
aga Kalev Cramo tuleb. Sokk välja Keedusele. Ja no ütleme nii, et seal väga pallimängimist ei olnud. Ja nüüd on küsimus selles, et kas... See peaks olema küll ebasportlik. Või ei? Ei, no hetkel mingit märk ei olnud, et ebasportlik ja ei ant ebasportlik. Kuigi, olgem ausad, David Hoot on praegu palli küll, grammi kii ei mänginud. Ja selja tagant see tegevus oli ka, mis no, reeglite järgi peaks olema ebasportliku viga väärt. Vähe tõsisemalt karistatud. Ja Marojovic käe lööb. Aga puuni võib saata siiski vabaviske joonele. Ja praegu see seisuga on jah, viimased rünnakud Tarvas võtnud ikka väga, no, väga tugevalt või vea teinud ikka täiesti haiget tegemise piiri peal. Jah, ja kus juures? Tegelikult kui sa panid tähele, siis ega esimesel poolel päris võimaldati isegi mängida füüsilist mängu. Et paha tihti jäi selline mulje, et võiks sul ile kõlada, aga ei kõlanud ja võibolla on tehtud sellest omand järenduse, et täna tohib. Aga ikka päris kõike ei tohi. Nii, neljas vaba vise järjest sisse puuni. Esimesed seitse mööda, siis sai soojaks ja viis järjest sisse. Oskab visata küll. Ei, loomulikult, aga siis no, igal inimese peavad tekid ju teatud no, mingitel põhjustel mingid ekstreemsed asjad, aga no, lõppude lõpuks on ju... Kovacevic saab päris hea positsioon. Need mehed on ju seda tööd tegemas, et nad pallid sinna korvi sisse viskama peavad. Ja hea katte oli siin Marojevicilt. Reili Ross ei suutnud aidata või ei suutnud kaasa minna ja puun aidata, ütlem siis nii pidi pigem. Samal ajal kui... Ja Sokk oskab pisata küll. Tendimu Sokk väga kindla käeliselt realiseerib kolmeseid. Kolmest kolm! Ja väga puhtalt läbis pall veel korvi rõnga, nii et tõsiselt täpne vise oli. Jälle vahe viie peal, 50-45. Trupovic nüüd on lühikese ala sees, on mitu meest. Ning Martin Torbek oli vahet lõikel jällegi lähed. Praegu nad Rivi Rossiga oleks võinud selle palli võtta, aga nad arvasid, et pall läks välja kollastest. Jätsid võtmata ja kohtunikud... Arvasid teistmoodi. 7 sekundit rünnaku aega ja paiste pingile ning Marit sisse. Ja Kovacevic peab siit viske võtma ja väga vähe jäi puudu, et Serblan oleks ka kolm punkti juurde toonud. Vaatamata sellele, et Keedus seal päris korralikult patrullis. Oi, oi, ilus sööd. Oi, kui ilus sööd siit. Stendimu Sokult. Ja Sokk nüüd tahtis viga ka saada. Küsida viga, aga sellise juhul oleks see korv lugenud, eks? Plus 7 Kalev Cramole. Plus 7 Kalev Cramole. Palli kaotus ka veel otsa. Väga hea töö kaitses. Ja on suurepäraselt on Torbek siin vastaseid ohjanud. Ja time out kolmanda veerande keskel tähendab seda, et meil ka aeg korraks suu kinni panna. Ja meeskonnad tulevad siis tagasi väljakule. Meie siin vaatasime korra statistikat ja jääb siis silma see, et Martin Torbek on juba 6 resultatiivset sööt annud. Ja kaitses ka päris hästi hakkama saanud. Ja kaitset me siin juba täheldasime. On olnud hea nii kaitses kui rünnakul. Ja 14 resultatiivset söötu kogu meeskonna peale Kalev Cramol. Ning on hakanud tasapisi söötu tulema ka Tarva mängijatel. Nii et neil siis kapa peale 11 söötu. Keedus uuesti Sokkule tagasi ja võiks tulistada kolmeseid küll. Täna on hästi läinud, täna on hästi pannud. Puun! Ja rünnak vaheks saab läbi kohe. Ja ongi. Ja tõstab Sokk käe üles, see näitab, et minu viga, et mina oleks pidanud ise ära lahendama sealt. Nii, tuleb Brandon Goody väljakule. Maric toob palli üle. Sten Sokk ja Maric on siis koos mänginud. Ühel hooajal Rumeenias. Samas klubis. Kuni tuleb uuesti ülesse. Ja saab nüüd palli ka ja jooks. Aga ütleme nii, et selle mehe mängu tulek on natukene üllatav selles plaanis, et ega ta on ju suhteliselt vähe mänginud. Jah, aga samas on see, et need söödud ka oleks pidanud
jälle natuke varem jõudma mängijani, eks? Mitte nii kaugel, aga siis, kui ta sealt alt üles tuli, siis oli valmis kohe palli võtma ja pöörama tagasi, eks? Aga nüüd ta läks päris üles ja sealt enam sõltu nagu lahendada ei suutnud. Ja keerutasid, mis keerutasid seal palliga Kalev Cramo mängi, aga ära keerutasid ja vahe on 9 punkti, 54-45. Selles mõttes Cramo sööt on tunduvalt efektiivsem kui hetkel Tarvama. Ning, oi kui lähedal oli jälle seal vahel lõikele keedus, Stumbris läheb korvile, palli sisse ei saa, aga vaba visket saab. Ja tuleb mängu Rannar Raab. Nii et sul oli õigus selles osas, et ta võiks tulla. Teisel poole on tal ikka neid... Võimalusi on antud. Nii et mehed esimesel poolel peavad vastast väsitama, siis tuleb Raab karistama. Geniaalne taktika, eks? Ja teeb oma läbimurded ja... Jah, vastased on juba tõntsi jalaga natukene, siis tema tuleb täis kiirusel peale. Aga ei saa ka Stumbris siit esimest vabavisit sisse, teise paneb ära. Ja Stumbris arvel ainult 4 punkti. Mees, kes on siin mitmetes mängudes visanud üle 20. Ehk siis Stumbrise punktid on täna selgelt puudu Rakvere Tarval. 4 minutit kolmanda veerandaja lõpuni. Reili Ross võtab iske ja tabab. See on nüüd eelmise aasta... Ross. Tasemel Ross ja sellised asjad siin saalis on teinud korraldas päris kõvasti. Ja Maariks on hädas seal Torbeki kaitsega. Ja on tõsiselt hädas, aga Torbek saab ikkagi vea nüüd. Kuid lihtne ei ole. Lihtne ei ole. Ja võetakse siis nüüd Torbekil võimalus uuesti hakkida. Ahistamist. Ja jätkata. Jätkata ei ole enam võimalik. Ei ole. Aga noh, tuleb uus mees ja jätkab samaga sealt, kus teilmisel poolel jäi. Kovačevićil on käsi lahti. Kovačevićil on käsi lahti, julgelt võtab viskeid ja praegu paneb ära ka. Aga see oli kahene. Ja seda, et Reli Ross kaitses kõige tugevam käsi ei ole, oli ka näha nüüd. Jaa. Jällegi oli võimalus viskele minna. Hea sööd. Hea sööd Reli Rossilt ja no nii kui Sokk kolmese teele saadab, võib juba enne vist ette ära öelda, et see kukub sisse. Täna on jah päris hästi see lahendus. Kalev Cramo poolt üldse tulnud, et 300 on hästi tabatud. Väga hästi. 11-9. 11-9 kolmes. Ja 4-4 siis kolmes, et Sokul. Ja Maric paneb ässa. Ka sellisesse juhtub ka suurte meeste mängudes. Ja Rakvere Tarval on siis kolmesed 15-3, kui nüüd siin see viimane vise ka kirjas on. Ja nüüd siis jälle Lääne-Viruma mees väljakul. Jaa, sa pead siis silmas Rain Veidemani. Ja ka päris pikalt oli puhkamas. Päris pikalt oli puhkamas. Ja Tarval ka vahetus, et tuli paiste tuli vähemalt mängu hetkel. Ja noh, kui veel rääkida seostest Lääne-Virumaga, siis Kalev Cramo üks treener on siin mänginud. Martin Müürsepp ja teine treener või peatreener. Alar Varrak on Luurihki meeskonnas noorteklassis ka esinenud. Nii et sidet Lääne-Virumaga Kalev Cramo poolt küll. Ja ei lahenda küll ära seda olukorda Veidemann end. Viga läheb siis Tarva meeskonna pikale mängele. Kuudile. 48-59. Kas nüüd hakkavad asjad paika saama? No... Veel ei tahaks, aga kui see nii on, siis noh, loogiline on, et tugevam peaks oma mingil hetkel ikka ära võtma. Teistes mängudes Tallinn Ülikool Kalev on sportinud Audentese noorte koondise vastu ja juhib 72-49, kui poolaeg oli sisuliselt viigis. Ja Tartu juhib 14-ga Tallinna Tehnika Ülikooli vastu 58-44, nii et kõikides mängudes hakkab selgeks saama, kes on peremees, jah. Stumbris! No nii, esimene... Vabandust, teine tabab kolmene temalt. 7-2. Seal öeldakse, et mõned mängid on sellised, kes igal juhul oma punktid mängu lõpuks ära viskavad, et kui nad
visakunud mööda kui palju tahes, et lõpuks nad ikka hakkavad tabama. Et... Aga siin on vahe, siin on vahe selles, et kas see visata ära, kui mäng on tehtud, või visata siis, kui on punkti mäng. Seda jah, loomulikult. Aga Raapi ei ole näha olnud, kui just võttis selle sööstu ette, aga jätab kuudile palli. Ja suudab sealt sokku selja tagant palli lükata ka veel, aga mitte niimoodi, et kukuks kollaste särkide kätte. Läheb sinisärkidele. Freimanisel on viskepositsioon, mööda, kõik ootasid, mis pall teeb. Kukkus maha. Ja Veidemann jah, vaatas, et ohoh. Ei saanudki mina, ei põrganudki mulle. Kas tõesti on võtta? 14 vahet. Kui kiirelt on praegu kaldunud kaalukaus Kalev Graamole. No nii, Stumbris paneb mööda ja kuudi lauas. Ja kellele viga? Ega mitte ometi Freimanisele. Ei, Veidemann tõstab ise käe kiirelt vabataatlikult. Võtan kogu tule enda peale, sest siis jääb kaaslane alles. Aga suurepärane vahespurt on siis praegu toimunud Kalev Graamo poolelt ja plus 14 on juba väga korralik number. No, tagasi hüppelt suhteliselt selline arglik sooritus aga praegu. Aga keskmängijale jälle ei sööda, eks? Ei, aga ise ka tahaks midagi teha. Viga läheb Strupovicile. Pead täis peaks olema. Ja vaba visket siit tulema. Ja väga palju Torbek puhata ei saanud. Martin Torbek on ka tagasi välja. Vaba viskejoonel on Roland Freimanis. Puuni arvel muide 17 punkti. Kuus lauapalli. Sten Sokku arvel on 12 punkti ja kõik siis kolme punkti joone tagant toodud. 10 Rain Veidemanni arv. Ja vaba visket 17.8. Hakkab juba 50% peale saada. 50% tuli nüüd sellest sooritusest ka siit, jah. Sooritusest ka. Ja viimane minut kolmandast veerandajast on käima läinud. Raap ja lahendab ära. Mis mees oli vastas küll, aga lahendas ära. Selles on ta tugev. Läbimuretes on ta Raap tugev. Tarvas saab siit tõenäoliselt ühe rünnaku veel. Olmre. Mängib uuesti tagasi Veidemanile. Ja Veidemani vastas on. Ja Veidemani vastas on pikem ja aeglasem mees, aga Veidemann teeb jälle jooksu. Mul tundub, et Veidemanil on ebakindlus sees nende rünnaku lõppude osas, mis nii mõnigi on siin aia taha läinud. Ja see kummitab. Jah, mingil hetkel võib see hakata psüühika peale mõjuma küll. Ma ei ole suutnud neid asju ära teha ja äkki ebaõnnestub ka nüüd. Ja kui see tõepoolest nii juhtub, siis ebakindlus süveneb, aga mingil hetkel tuleb sellest ju lahti saada. Ja no ei olnud hea sööd, ei olnud hea sööd Stumbrisele, Strupovic mängis siin üle. 66-53, Kalev Graamo kasvatas kolmandal veerandajal vahet. Ja vähemalt 10 minutit on veel ees. Jah, võibolla on rong läinud, võibolla mitte. Neljandaks veerandajaks kõik valmis. Pall pannakse ka kohe mängu ja suurepärane protsent siis kolmese joone tagant. Kalev Graamol 13.9, 69% kaugvisked, kogu visete arsenal väljakult visked siis 55% ja suuresti selle arvelt ja viga anti ründajale. Ja Marojevicile. Nii et plus 13 ja kolmas veerandaja 26.18. Kalev Graamole. 26 punkti veerandajal on päris palju. Jah. Üle keskmise. Laua võitlus Tarvale ühega ründelauad 9-6 ja üldlauad siis 25-24. Veidemann. Ja tuli sealt kaks meest, tema vise blokeerima ei ulatanud, aga Veidemann ikkagi viskas mööda. Ja saab siit vea nüüd Martin Torbek. Piisavalt on Mario Paistel kiirust, et Torbekist mööda minna ja seal siis enam Torbekil midagi teha polnud. Ja Veidemann küsib
kohtunik Peerandi käest, et miks siis vilet ei tulnud. Ja sama meelt on Kalar Varrak. Mis vilet? No seal rünnakul, kui... No seal lüppasid minu mõelest mõlemad kollased mehed, lüppasid tast mööda natuke. Jaa. Et... Aga no, kuna rünnak ebaõnnestus, siis... Ei, küsimus jääb õhku ikkagi. Jaa. Ja ei lähe see pall ka. Ja lauda ka ei saadud. Jah. Palli ületoomisega seekord Tarva meester raskusi ei olnud. Ja lahendab raap need olukorrad ära. On terava jalaga mees. Ja nii tugev jalg on, et ta hüppab üles ja suudab ka tasakaalu säilitada õhus. Vahe 11. Teda naljalt tasakaalust välja ei lükkab. Ehk natukene on saanud nüüd tagasi, aga mitte kauaks. Buun päris ihu üksi korvi all. Ja probleem ei ole. 19 punkti Puuni arvel, kus juures Killingsworth ei ole nüüd päris pikalt mängus käinud. Tal oli ka seal välismängudes mingi trauma oht või? Jaa. Ja Varojevic ka päris osavasti praegu keerab otsa joone poole. Ja just pigem need momentid, kus ta pöörab otsa joone poole, mitte keskele. Et need toovad rohkem edu, vähemalt silm on jäänud. Puun, Varojevic selja taga ja tagasi hüppelt, pisut kohmakas vise, aga kõige tähtsam on see, et pall maandub korvis ja punkte tuleb. 13 vahe püsib. Stumbris, keedus peal. Veel mängitakse palli edasi ja paiste ja ise lauas. Aga läppude vahelt läheb pall minema. Küll jõudis kiiresti lauda. Ja seal on ka see moment, mis võib tekkida, et mängija tunnetab, et see pall ei lähe sisse ja siis seda kiiremini ta sinna järele läheb. No kõik võivad seda lubada endale, mitte ainult mängujuht, kui sa kogu aeg tagant minema kütad, siis teised peavad selle koha ära lappima, eks? Ei võtnud viset, Kovačević on seal vastastal, aga kattest mängides suudab vabaneda ja nüüd ka asja ära lahendada. No ehk on nüüd see kõrvade vahel see kiiks ära läinud, et ma sealt sisse ei saa. Ja Rakvere hästi kaitses. Ponnistab, aga hetkel ei ole sellest väga suurt abi. Strupovic tundub, et tahab ka hirmsat mood ise teha. No hetkel see võimalus ka tekis. Et siin oli mõni rünnak tagasi moment, kus ta oli isegi võibolla natuke rahul olematu, et pall siia nurka ei tulnud, et kus ta oleks saanud kolmest proovi. Aigu hea sööd Martin Torbekilt. 7. resultatiivne sööd, vabandust, mitte 8. 7. Ja Rakvere Tarvas võtab aja maha, see on teine aja maha võtmine teisel poolajal ja meie vaatame reklaami. Tantsutüdrukud oma numbri esitanud jälle. Ja aega jääb siis Tarval üha vähemaks, et see vahe tagasi mängida. Hetkel 15 miinust. Ja 6.50 on armu aega. Ja päris hästi. Kaitses on kohe mehed vastas. Keedus natuke pingutab seekord üle. Saab oma neljanda vea. Ahaa. Nii et Keedusel 4 viga, Freimanisel 4 viga ja Torbekil 3. Tahtsin öelda, et Veidemanil ka rohkem, aga ei Veidemanil üks vaid kirjas. Ja pall läheb auti Stumbrisest. No kui nüüd Kalev Cramo mängidest rääkida, siis mulle täna meeldib Martin Torvek väga, kuigi ta ei ole skoori teinud. Nõus, absoluutselt nõus sinu. Neid, kes viskavad, neid on igas meeskonnas ja neid ei ole vähe. Aga neid, kes suudavad kaitses mängida ja neid, kes lisaks sellele suudavad sööta, no neid nii palju ei ole. Nii et selles mõttes on Martin täna väga hästi tegutsenud. Ja oli jälle üks sööd siin üsna lähedal. Kui Olbre tabanuks oleks Martin Torbek järjekordse söödu saanud, leidis mehe ülesse. Olbre oli täiesti vabal positsioonil. Aga nüüd Olbre keeras ennast sõlme. Üritas palli seljatangat läbi viia, ei mahtunud. Aga juhtub. Kuid Kalev Cramo jooks ei midagi hullu. Nendel esialgu kõik toimib. Mänguseisu vaadates Olmer Safia oli siin kerge kokkupõrge
ja vist vähe Paiste mängis kaasa ka tundub. Jah, natukene seda näitamist oli. Aga, aga noh, loomulikult kontakt oli ja kohtunikud peavad selle. Midagi korraldada. Ja ei ole nii, et noormängijad tulevad pooltest minutit enne lõppu, kui vahe on 20. Aga nüüd siis selle see 2-0 seeria. 2-0. No on täna palju vaba viskeid teeninud ja 13-5 on siis selle mehe protsent või selle mehe numbrid vaba viski joonelt. Heidema palliga ja Torbek üks väheseid hetki, kui proovib ise. Ja palun. Esimesed kaks punkti või? Ja palun. Ei, see oli kolmene esiteks. Või, ai siis kolm punkti. See oli kolmene ja on kolm punkti esimesed, jah? No nii ongi, täpselt nii ongi. Ei, ei ole, jah, ei ole. Et siit täna kaksid tuublit ei tule. Või siiski jõuab. Nii söötudega kümne peale kui ka punktidega. Aga vahe 18 ja... Ma julgeks küll juba õnnitada Kalev Cramo meeskonda, et puhaste paberitega mäng jätkub Eesti liigas. Aga nüüd Martin mõttes, et paneb teise ka veel, aga... No kui esimene läks, loomulikult tahaks ju teise ka veel panna ja siin Strupovits, ma ei teagi, mida seal teeb, et, et küll ei oleks Tarva meestel see koht, kus selliseid seljada ilusööt anda. Kui Kalev Cramo mehed seda teeks, ma saaks veel aru. Ilusti, ilusti pööras, aga punkti ei pann sellele rünnakule mitte Veidemann, vaid paneb Obis Freimann. Ja vahe 20. Ja vist esimesed inimesed publiku seast tundub, et hakkavad vaikselt vaatama. Reede õhtut pidama minema. Jaa, et läheks selle reede õhtuga kuskil mujal edasi. Ja ei lähe, no Stumbri selle ei lähe. Laud Veidemannil on juba. Vaatame, mis see number meil siin räägib. Veidemanil viies või siis kuues, kui ta lauda veel ei pandud. Oi, ja... oi kui lihtne ilus see mäng on. 22 vahet. Ja Torbek sai resultatiivse söödu. No ma ei tea, siin on jälle, kas meil on midagi seisma jäänud, aga ka seda seitsmendat söötu ei olnud talle siia pandud. No nüüd midagi tuli, aga, aga lase statistika olla. Asi on klaar. Asi on klaar, vahe peaks... Olema 22, et seal on kaks punkti veel vanemata meil tablool. 81-59 peaks olema seis ja 3-36 mängida. Mis toimub teistes kohtumistes? Tallinn Ülikool Kalev juhib Audentises spordigümnaasium noortekoondise vastu 91-76. 5 minutit ja 15 punkti. Peaks ja, olema ka siis selge. Jah, ja 73-55, 18 on vahel siis Tartu Ülikool Rocki ja TTÜ vahel. Ning 3,5 minutit minna ka asi selge. Väga ühtemoodi on need mängud kulgenud. Ja, esimene poolek mõlk kõik kolm mängu tasavägised ja teine poolek siis tugevam võtab oma. Eeldatav tugevam võtab oma. Puunil 23 punkti, 8 lauapalli ja siis juba selge vahe. 12 punkti peal Veidemann ning Sokk ja 10 punkti Freimanis. Ja pandi siis ka 81 lõpuks tabloole ja teiselt poolt Marojevic 15 punkti 9 lauapalli, ehk siis peaaegu kaksik tuubel, kus juures Marojevici visked väljakult 8-7. Ei ole Montenegro mees teinud üldse paha etteastest.
Kovačevitsil 12 punkti ja Strukovitsil 10 ja Marojevic jätkuvalt palliga. Ja siin nüüd asjad ei sujunud. Reimanis sai kehaga natuke vastas olla ja lükkas meie tasakaalust välja. Olmre, Reimanis võtab viske, mis on ka igati õigustatud. Ja Kalev Graamol 18-11 kolmesed. Ja jätkuvalt on kolmeste protsent parem kui vabavisete protsent. Aga muidugi ei ole imestada ka, kui selline on kolme punkti visete protsent, nii nagu Kalev Graamol täna on. Ja kui nad neid ka päris palju viskavad, siis see vahe ongi suur. Kovačevitsil kahene, aga päästa ei ole enam midagi. Kalev Graam on täna näidanud klassi ja asja ära korraldanud siis. Ja ehk siis saavad siin positiivse emotsiooni järgiseks mänguks. Aga Soolt ei tulnud hetkel siit tabavat viset. Ja on jah. Positiivsust vaja just sinna rahvusvahelistes sarjades Kalev Graamol. Raabilt kerge eksimus. Tuleb siit lihtne palli kaotus. Ja tuleb siis veel üks värske mees Kalev Graamol väljakule. Silver Jurno. Ja Graamo mängib siis esmaspäeval. Juba esmaspäeval. Saab puhkama. Ja au ka Kalev Graamo kaitsele, eriti me oleme siin mõnda meest esile tõstnud, et Eesti liigas on Kalev Graamo kaitse ikkagi selge kvaliteedi märk. Ja tuleb siit kolme punkti rünna Kovačevitsile. Ja tema arve nüüd 17 punkti sai resultatiivsem. Jääb ättaga, suudab palli välja mängida teisele äärele ja seal vist sai raab näpud vahele. Marojevic, või vabandust, Maric. Jaa, Maric kaotab palli. Ja Jurno saab proovida vaba visket. Ka oma silmad pähe ehk. Ja ütleme ka vabaviset arv. Ühel meeskonnal nüüd pärast Jurno vaba visket 23 ja Tarval vaid 6. Siin on üüratu vahe ja see näitab siis seda, et Tarva mängijad ei ole võimelised, kas siis üks-ühe pealt neid vabaviskeid teenima või on see rünnak ikkagi natukene liiga ümmarguna? Natuke kambuta, jah. Mis nüüd? Korraks küsiti pall tagasi, aga ei. Silver Jurno saab visata ja võimalus siis punkti arve avada ja nii tuleb. Ja Tarvas saatis ka noormängija väljakule. Jah. Tuli siis Jaagub Russak. Number 19 all. Ja 2-2 Jurnol vaba viskeid. No ei ole veel 50% peal. 23-11 vaba visked. Kalev Graamol.
Hästi viskub nüüd pallile Keedus peale ja pall on Kalev Cramo ära. Ja liigutus soolt. Pall õhku, kaks meest hüppas mööda ja siis oli jälle esimesena palli juures. 90, päris korraliku punktisumma viskab täna Kalev Cramo siin, on juba visanud. Ja kas tuleb lisa veel? Ross kindlasti ei ole see mees, kes siit ründama läheb. Viimane rünnak. Ma arvan, et Ross seda viset ei võta. Et austusest Rakvere Tarva ja selle publiku vastu siin. Ross jää, kindlasti viskele ei lähe ja mäng on tehtud. 90-64 võiks öelda siis selja võit. Ikkagi Kalev Cramole lõppkokkuvõttes ja teisel poolajal ei olnud küsimust.